Omukolo nagutambuza nga gwidhwire bintu bya bantu. Honourable Igeme Nasser Nabeeta yampa emotoka, yangulira sukaali, yangulira omutyere, yangulira buli kintu yakaati emotoka yiyo mutabani wange aja afuna mukazi. Era omukolo ogwo amaadhi gaagwa e Wakisi mu mukolo ogwo. Abantu amakanzu baageteeka ku mitwe, ebityanka, buli kintu. Kati omukolo ogwo ogwaife ate gwali mu katemba. Atya kabiri? Ebuko baalowooza nga abako nti engeri bino bye bazaana ku leediyo bye baja okuzaana ghano bwe baidye kutwala mukazi. Bale basaadha banaidiini, bali kutya okuswala. Era bw'oba walingirira vidiyo y'omukolo gwange abandi baatyamanga ku bbalaza kumbali batulingirire ki ekiiraku. Twatuuka bulungi aye mu kuvaayo abantu be naja nabo baali basuubira nti waliwo we tuli kuja okubakungaaniza. Eeh but driver niye ali Dole Mubaraka yaka ati oidhi ghe tuba tukole tuvuge abantu batwale e Kakindu basooke bangire mu kisaawe ffe tufulume mutulumuke n'omugoye tugolole. Nti ghe tuze tuja kubata. Abantu baali bangi tutuuka e Kakindu tusala keeki ghaligho omugenzi Rose agho niye ali n'akatebe mu Kakindu omwo mwalimu ebaala omwo mu Kakindu mulimu ebaala eyalimu enaku dhino eziramu mbona mulimu church. Ghaligho ebaala eyalimu yebatolamu akasulu ni baleeta akasulu kwe twasalira keeki. Olwamala okusala keeki tuti ng'emotoka ekuumuka misinde n'omugole wange n'emperekeze eidhireku swi! Nga nja mu kazigo kange ke nali napangisa. Nali napangisa agho mu Pepsi awali ghaligho kampuni buti n'ekola bwito bagyeta batya eri agho ng'oja mu tawuni? Nile Agro, yes, Nile Agro, eeh. Omwo mwalimu ebizimbe nga mwe napangisa mwe nsula mu muzigo gwange ogwo n'omufaliso gwange enki ibiri. Omukazi kwe wamuta? Kwe twali, kwe twa, ate n'omufaliso lyali ikooko. Oidhi omufaliso ogwo basala amakooko ago agali oti chapati baagasalaku kumbali ni kumbali, wayambaza olugoye mwa, ah, ssebo kwe na, kwe nafunira omukyala ssebo. Obuvumu wabutoola gha? Obuvumu tidi Allah naidi. N'omuwala yeena yali mumalirivu. Kuba omuwala baamweterangaku abasaadha abagaiga abalina emotoka abaidhi obulungi yaabadheema, yaakaati ati ndi kwenda ono. Eeh omuwala bamweleterangaku family yamuleterangaku abasaadha oidhi ife abasiramu kyetukola muwala wo bwoba akuze oli waidembe okumuletera abasaadha eeh bamuleterangaku abavubuka abanamutwala omuwala yadema yakati nenda Jamil. Buti wamukoba otya ku buliri buno Ku buliri obwo engeri gyeyali anaze nti ankyalira kyaliraku yali amaze obunalirira era nga nzira na kabiri statement gyenamukolera nti munange oidhi mpega be. Era ate mu mukolo ogwo baatugha ebirabo bingi inho. Ewaibwe baamugha ebirabo bingi era n'ebyo twatandikiraku okola ng'amaka. Omuli amasowaani, magilaasi, biki nga nze bunhumba nzira kintu. Aye nze maze okuleeta omukazi buki? Bunhumba. Okibona? So eyo embeera obulamu twatandika okugambulinga obulamu obwo paka leero. Era omukyala wange mwebaza ankuumye ate yanzaalira abaana. Bubaka ki bw'owa abavubuka abali kutandiika obufumbo? Abavubuka abatandiika obufumbo, obufumbo ti bwangu, yona subject namba eri agho, babe n'obuguminkiriza. Abubakari buli mu kintu ky'okola kyonakyona ba n'obuguminkiriza. Ate obe nga obuguminkiriza bwo bugemya Katonda. Kuba eriyo okuba omuguminkiriza akoba oti ndha kunonia basawo ba kinansi, lwaki omukisa gwange tiguli kwidha? Tube baguminkiriza buli mu nsonga n'okulaajanira Mungu nga tomugaiseeku kintu kyonakyona. Kuba eriyo okuba oti, Ah, nze ndi muguminkiriza neesega Katonda ng'eiriza ekuli mu waleti. Ekyo tikikola. Tikikoleraku na irala. Obuguminkiriza abavubuka balina okuba nabwo. Tu, Bw'oyenda okuba n'ensimuko ey'obwavu, kuba na bakazi ba ndhawulo. Oli n'omukyala munumba, oli ni gw'oyenda kuliya, ole ali ere, dhewandigulira abaana eky'okulya munumba odhonera mu loogi, ebintu oti n'ebyo, ole akusaba ono akusaba. Ekyo ekintu kikubye abavubuka obwavu n'agheerere. Nze muno okuntolaku ekikumi kyange weena oba mukazi? Aa, nze esente yange njirya na mukyala wange na baana bange munumba. Era ezira kindiisa ngege mu tawuni ya mitwalo etaanu na mukazi gwenonze ku ngira. Nga munumba abaana baja kulya nfulu ekyo be ekyo be nenda munumba ghetuba tuli kulya bubi tube tuli mu yindifoomu ghetuba tuli kulya bulungi tube mu yindifoomu kuba eriyo abasaadha abakoba ati aa nze eka amaze obagha ekyo endagi dhaibwe bafumbe yaja mu tawuni yayetesa byayetesa yabirya ate kabiri n'omuntu owundi. Mungu ekyo akituniigiramu ekyo. Allah atuniigira inho ku nsonga eyo kubanga Mungu yatukoba n'okuliisa abantu obulungi mu maka Allah atugabiriramu empeera n'okugaziya ebyenfuna byaife riziki yaife. Yee sebo. Ku nbs kwoli, bakozi ki b'obaireku nabo b'okoba oti, Abakozi bano babaire bagheereza balungi era babaire mikwano gyange? Abakozi ba nbs bonabona okulimba kubi babaire mikwano gyange.